Bari n ka a je le ko, Senegal de, administrative blockades wolu le semboo warata. Foloo, n na doolu bi jee, i ko i be essence export la tumaa le, i ye i la motoolu muta jee, i ye i sindi jee fo waati. M baadiŋ, former finance minister, miŋ keta Honorable Amadou Sanneh ti, a kumata kambeŋo la le miŋ be Gambia niŋ ECOWAS teema, hani Senegal fanaŋ. Bari a ye juubeeroo ke miŋ keta Barrow la mansakundaa, moolu ka bo, i ka moolu bondi dookuu dulaalu to ɲaameŋ, aniŋ kuwolu miŋ be dendiŋ wolu la. Maanaam, a ye a je ko Yaya Jammeh la simfaa, i be wo le nooma. Aniŋ a ye kuu jamaa le tandi jee wo interview to miŋ tambita a niŋ Ibrahima Jarra teema, Give Thanks TV. Maanaam, a diyaamuta fankoo keeɲaa la le, aniŋ kuu jamaa miŋ be dendiŋ wo la. N jikita niŋ ali ye wo full video juubee, ali be seewoo la baake, kummayaa jamaa be jee, ali be londoo fanaŋ taa la jee. M baadiŋ, wo interview be je noo la Give Thanks TV HD2 Gambia, a be YouTube, hani ɲiŋ video la descriptionoo kono, ali be a je la jee, aniŋ fanaŋ Facebook, ali be a je la jee fanaŋ. Ali si ali la opinion fo, ali ye miŋ je wo kuwo to. Kayiroo kanoo fafaw, diyaamoo te siyaa la, m be wo video juubee la, ali abaraka baake ali la lamoo. Ministry of Trade. A ka munta meŋ fota wo lemu, Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko ECOWAS protocol de, i la Article 1 and Article 27 of the ECOWAS protocol, Gambia sonta wolu bee la le. Senegal fanaŋ mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko a sonta wo protocol kiliŋo la. Bari i ka meŋ yitandi wo lemu Senegal buka soŋ protocol ɲiŋ, even though i ye a sign ne, i buka a implement wala i buka soŋ a ye taama i la bankoo ɲiŋ kaŋ. Ɲiŋ be muŋ negative impact le la kaŋ Gambia kaŋ? Hello, some issues bi jee, wo mu bilateral, n niŋ Senegal ɲanta sii la le ŋa wo kacaa. Kaatu Gambia la economy, re-exports bi jee. So niŋ itelu ye i la border koleyandi, it means wo be ke la problem le ti Gambia la economy ye. Okay. ECOWAS la protocols ɲolu bi jee le, m bee mu signatories ti, you know, and then even ɲiŋ free movement ŋa wo sign le, moolu ye a celebrate le jaŋ and so on. So Gambia niŋ Senegal teemoo ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko businessoo ɲanta free la le, ye yuruwa, ye movement soto. Bari n ka a je le ko, Senegal de, administrative blockades wolu le semboo warata. Foloo, n na doolu bi jee, i ko i be essence export la tumaa le, i ye i la motoolu muta jee, i ye i sindi jee fo waati jaŋ, tili jamaa. 2 weeks. Then i ye naa fo, haa, i be taa kayitoo dadaa la Dakar. Moo meŋ be fo Basse kooma, Janneh maafaŋ la, Tamba maafaŋ, i ye a fo i ye fo wo ye taa muru a feŋ. I ye a loŋ, you are making it, i ka a fo le doroŋ, i la kuwo te taama noo. Taama. Haa. So, then, yeah, ɲiŋ cashew trade fanaŋ kuwolu serious ta. Meŋ ye a loŋ ko motoolu buka tambi noo naŋ nuŋ. I ye a loŋ wolu bee mu dulaalu le, bundaalu le ti mennu ɲanta kacaa la. And ŋa a je le Senegal, i ye protectionist policy soto, sukuroo buka duŋ, ɲiŋ juices ɲolu, drinks ɲolu, i ka wolu bee control le. Yeah. Niŋ feŋ be cross la ka taa i la border to, i ka jamaa le buusi le. So, in a situation daa miŋ ye a loŋ ko wo protectionism, ntelu duŋ ye free market feŋ ko le. Moolu niŋ feŋolu be taa niŋ naa la doroŋ, you know. So, kacaa ɲanta jee le. So in a situation daa miŋ ye a loŋ ko a ka munta ali kambeŋo be, ŋa a je le ko GIA ye a yitandi le ko i niŋ Senegal ye kambeŋo soto fannaa doolu la, waraŋ GRA, sorry. I niŋ Senegal ye kambeŋo soto fannaa la. In a situation daa miŋ ye a loŋ ko i niŋ bankoo ye bilateral ties soto, wala ali ye agreement ke on issues, anduŋ banku kiliŋo ɲiŋ fail to implement, wala ko agreement ɲiŋ taamandi. What is best? I ɲanta meŋ ne ke la? Hani i ye a loŋ, ntelu be siiɲoo meŋ, Ala le ye n sindi, n niŋ Senegal nte bo noo la ɲoo koto. I te Gambia sika noo la ŋa a fo m be a sawundi la le ŋa taa sii miŋ to banku doo daa la jaŋ, meŋ jamfata Senegal. No. M be siiriŋ ne, wo mu Ala la kiitiyo ti. So, fo ŋa kaccaa le, koleyaa kuwolu meŋ bi jee, ŋa wolu bee kaccaa, moo wo moo ye a la dulaa do, frank discussion. Ka a landi taabuloo kaŋ, bee ye a kaccaa, ŋa solutions ɲini. And fo ŋa give and take. Senegal ɲanta Gambia juubee la le ko Gambia loŋ economy diŋ, domandiŋ ti. So i ka pressure doolu laa jee, wo be ntelu la bankoo economy tiɲaa la moo, a te itelu affect la wo ɲaa baake. Bari ɲiŋ ministerial council sotota le, interministerial council Gambia niŋ Senegal, presidential council fanaŋ sotota le. Ɲinnu bee mu kaccaa bundaalu le ti a foloota. Kuwolu ka table jee. Senegalo-Gambian Secretariat fanaŋ be jee. Ka kuwo doolu table jee, ŋa kaccaa, ŋa fenke, ŋa solutions ɲini banku fuloo ye. Puru itelu kana disadvantage wo soto, bari fanalu kana Gambia la economy taa ye a boyindi, ye a break. Kaatu niŋ kuu mu itelu le la economy semboo warata ntelu. So niŋ i ye kuu doolu taa, i be ntelu taa, i be tiɲaaroo le naati la moolu. A ka munta IMF, ɲiŋ April karoo kono seruŋ saŋo, i ye 21 point something million dii Gambia la in dollars puru ŋa n faŋ deemaa COVID-19 la, meŋ ye a loŋ ko wo lem ka moolu faasaa jaata kendeyaa la karoo la, n na containment efforts wala katakuwolu be mennu ke kaŋ puru ka COVID-19 mara, m be wolu mara noo la ɲaamiŋ. Kabiriŋ i ye ɲiŋ. Yaa, wo ɲaa. Wo mu diyaamoo le ti doroŋ. Macky Sall ye Ablaye Wade boyindi jaŋ ne, n faŋ nuŋ koto jaŋ. Ghana, Nana Addo le ye ɲiŋ doo boyindi, Mohamed Addo. Yeah. Buhari maŋ Jonathan, Goodluck Jonathan meŋ bota jaŋ kunuŋ kunuŋ. Jumaa le ye a boyindi? Buhari. Opposition. A be yelema kaŋ ne, duniyaa be, moolu be ɲaa yele kaŋ ne. Wo le ye a ke niŋ ko Gambiyanolu ɲanta a loŋ na niŋ i ko mansa, a maŋ ke ko ɲiŋ melu be mansakundaa to, wolu le taa mu ite ti. Ite le ye i taa dookuwo la. So, i ɲanta i la dookuwo, i la interest, i la nafaa, i ɲanta loo la wo le. A maŋ ke ko doroŋ i ye i faŋ bambandi jee, diyaa kuyaa ɲiŋ siiraŋ be ke la nte le taa ti. Wo incumbency maŋ ɲaŋ na relevant la anymore. Bankoo moolu ye i ɲaa yele, i ye a loŋ ko i taa loŋ. Niŋ i ye a je i maŋ taa siloo la, ŋa i wafasi jee, ŋa doolu sayi jee. Wo le mu democracy ti. After 4 years down the line, President Barrow, a la mansa, bari janniŋ m bi naa wo to puru ŋa kacaa ɲiŋ kumfaa. A ka munta, kabiriŋ i be nuŋ Minister of Trade ti, directive naata i kaŋ ne ka a fo all investors should report to State House. Kisirilaa doo bi jee miŋ ye a loŋ kibaari taalaa le mu, a ye jiibeeroo ke, a ye President Barrow ye a tuumi ko mennu ye a loŋ ko wolu le ka naa State House, doolu bi jee i ye buloo coodi wolu la, i ko doolu bi jee wo ye mobile dii a la, faŋ aniŋ laptop o. Do you think fo be nuŋ reasons wolu kono le, meŋ ye a tinna President Barrow lafita investor le naa State House, bari investment unit sotota nuŋ State House le? Ntelu ye wo kuwo kacaa le, n ko i ye ko, wo maŋ ɲaŋ na ke la. N fakitaata le fo extent ko i ye directive dii ko all investment activities must go to State House. Ntelu taata le, we kicked against that. All the ministries, moo wo moo maŋ a support. Niŋ i ye a juubee PPP, Public Private Partnership be Ministry of Finance. They deal with, you know, investment policies. Ɲiŋ public private partnerships ɲolu ka i attract. GIEPA be jaŋ, Gambia Investment Export Promotion Authority. Wo la dookuwo mu muŋ ne ti? Investment. Wo be muŋ ne koto? Mansakundaa. So muŋ ne ye a ke i bi taa doo create la State House? Moolu la bankoo la bumbaa meŋ ye a loŋ ko buuɲaa buŋ le. I be moo bee dundi la jee. Ɲiŋ businessmen doolu bi jee crooks le. Doolu bi jee briefcase businessmen loŋ. Biriŋ nte be finance, doolu bi jee le i ka naa. Haa, n na bankoo m be, you know, m be $5 billion assess noo la. Wolu doolu bi jee, i ye a loŋ ko wolu straight away, wolu mu moolu le ti, mennu mu tiɲaarilaalu ti. So niŋ ite ka wolu bee invite through State House, ite be muŋ ne je la bankoo ye? Wo le ye a kende tuumiroo be siyaa la i kaŋ. A maŋ ɲaŋ na tara la jee. And then, i maŋ a seneyandi moolu ye fanaŋ. A la investment permanent secretary, fo jumaa loŋ, Yankuba Saidy. Muŋ ne ye a kende i ye a bondi jee, i ye a wafasi, i ye a send Russia? Muŋ daliila le keta? Moolu ka meŋ ŋunuŋunuŋ, m maŋ a loŋ de, bari itelu ɲanta a seneyandi la, muŋ ne ye a kende i ye a bondi jee? Bari ŋunuŋunoo be a la kuwo kono le. Fo aniŋ investor doolu le dunta ɲoo la baŋ, fo muŋ ne keta baŋ, m maŋ a loŋ. Then saayiŋ teŋ fanaŋ Russia i ko i ye a recall le. N ka meŋ je kayitoolu to social media muŋ na, i ko a ye kuu le taamandi meŋ maŋ ke diplomatic feŋkoo. N ka wo le fo i ye, a ye diplomatic missions ɲolu ke dumping ground ne. Moo meŋ be jaŋ investment feŋ ko i ye naa wurunda embassy to. Moo wo moo feŋ i ye i bondi doroŋ i ye sayi CDS ɲolu loŋ baŋ, eh? Economists like Lamin Kamara. Lamin Kamara, PS muumeo. N ka wo le fo i ye, they are destroying the talents, the resources of this country. Mennu ye feŋ loŋ, i ye wolu bee bondi, i ye je, eh? I ye wolu bondi, i ye dump dulaalu to taariŋ, eh? A be moolu la institutionolu damage kaŋ doroŋ. Yaya Jammeh style le be jee. Central Bank, i ye ɲiŋ bondi jee. Jammeh. Bakary Jammeh, no reason, against the law. Eh? I ye a loŋ saama i be wolu bee answer la ko. Kaatu luwaa ɲiŋ wo be laariŋ ne. Fo Supreme Court batu maloo be meŋ decision ke la wo to. Eh? Bari wo luwaa seneyaata le. I te a bondi noo la fo i ye feŋkoo set up. Inquiry. Judicial feŋkoo, i ye a feŋ, ate fanaŋ si jaabiroo ke muŋ na kendeyaa. Eh? So, i be tuluŋ kaŋ bankoo moolu le la teŋ. Eh? So, itelu be pintiŋ pantaŋ na meŋ diyaata doroŋ. Embassy ɲolu juubee. Moo wo moo ye, ko UDP loŋ, a ye i bondi naŋ jee. From Kemeseng, Ibu Mane, Amadou Tall, Mbemba ɲolu loŋ baŋ, eh? And how many others? Zainab Diab ɲolu loŋ baŋ, Ibrahima Diba ɲolu loŋ baŋ. Count them, countless. Aduŋ niŋ i be moo wo moo post la jee, it's very expensive ka moolu send ɲiŋ embassy. I ye i la, i samba, i la family moolu, the housing, all the resettlement costs, i ka ɲiŋ allowances meŋ joo teŋ, warm clothing allowance ɲolu bee be joo la. It's very expensive. I ye moolu la bankoo kodoo taa, i ye a bee waste. Puru muŋ, i ko i be UDP le ke la kaŋ. And the civil service, the diplomat service, wolu ɲanta ke la career institutions le ti. Moolu ye naa je ko i ye dookuwo le noo, i ye ke palaasoolu le to, i si meŋ samba noo, aniŋ i ka move wo ɲaa progressively. Bari i naata saayiŋ a ye a bee politicize. Everything is politicized. I mu Barrow le ti baŋ, NPP loŋ, niŋ i maŋ ke wo ti taa banta. Funti. So, Gambia diŋ la dookuulaa kendoolu, from Mohamed Manjang, Suso, Bakary Jammeh ɲolu, Baba Fata ɲolu, i ye wolu bee bayi banta kenseŋ, i ye bankoo fandi moo kendoolu, moolu la, mennu be dookuu kendoolu. I be muŋ ne fo la Gambianoolu ye, wala tuma mennu ye a loŋ ko wolu le be jiibeeroo la. 4 years down the line, kabiriŋ President Barrow keta president ti jaŋ, a ka munta ali niŋ good strategy wala feere kendoolu, coalition ye campaign ke wolu le la ka naa fo saayiŋ. Muŋ ne falinta fo saayiŋ teŋ people like atelu ali maŋ kontaani kuwolu be taama kaŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ? Barrow le falinta.